Дорооболорун, бүгүн ахсынньы 11 күнэ. Таһырдьа 100 градус буолуп буолар. Бэтэн намыһах түстээх буолла. Биһиги улла бу туохха баран күрэхтэһиигэ Панчер спортивный клуб диэн аҥа аһыллыбыта бу күһүн. Онно кэргэттэрбит иһин дьаллар дьарыктаналлар. Онон бүгүн буллаҕына туох бэҕэһээ уонна бүгүн күрэхтэһии буолан эрэр. Кикбоксиҥҥа уонна боксаҕа. Маннааҕылар кытталлар уонна Дьокуускайтан иһин кэлбиттэр. Бэҕэһээ буллаҕына предварительнай охсуһуулар буолбуттар. Бүгүн финаллар. Ону билигин баран кыратык көрдөрөн аһарыам. Кимнээх ыдьалларын, кимнээх кыайалларын, кимнээх кэлбиттэрин. Оннук курдук. Чэ көрүҥ. Уонна бу кыракый реклама. Бу Сорел диэн атах таҥаһа баар. Быйыл манан сылдьыбытым. Туораатым да диэххэ декабрь ортото буолла. Бу оһуобай. Маны манныгынан кэргэним дьарыгырар. Ону киниэхэ суруйан билиэххитин көрүөххүтүн сөп. Манныктары дьон боҕотугар атыылаата. Канадскай да американскай да фирма. Үчүгэйдик билбэппин уонна саамай главное диэн маныхааҥҥа уу киирбэт. Муҥха сылдьыбытым дии саманан оһуобай сылаас этэ. Онон бу холуоһа курдук. Ону ыйааһына ыарахан соҕус. А так үөрэнэн хаалаҕын. Ол иһин үчүгэй баа буолар. Чэ суруйун. Үчүгэй баҕайытык. Уонна элбэх онон-манан дьарыгырар ити. Чүөчэлэргэ хумкалар, эр дьоҥҥо инструменнар иһин диэбит курдук. Телеграм-каналлаах иһин интриги буолахытына манна ссылкатын хаалларыам. Чэ. Уонна хаамый сүрүнүн этэрбин умнан биспиппин. Арааһа саха сирин үрдүнэн сыаната хааман удамыр буолуохтаах эркиним киинэ. Оннук диэбит атта. Бэйэтин комиссията кыракый. Оннук. Кэллибит. Иккис этээскэ бар. Панчер боксинг клуб клаб. Единоборство, фитнес, тренажерный зал. Билин киирэн көрдөрүм. Бу Нерюнгри үчүгэй көстүүлээх иригэр Киирдибит. Бу киирэн эрэбит. Понедельник, воскресенье. Бахила, да? Дима, здорово. Наһаа бэйбириммит. Бу турар. Филипптаах Дьокуускайга эмиэ филиаллаахтар. Туйаналлара. Сауна барбершоп иһин ба эбит. Парилка им оҕото. Оһуобай да. Фотосессия буолла. Эрэ билигин көрүөхпүт. Залы көрдөрөн биэрэбит. Оператордар иҥэбиттэр. Качалкалардаах иҥэбит. Ол кэпсии олороллор бытта. Ол им баар эбит программа тренировок диэн. Чүөчэлэр кинилэрэ. Ол аата эр дьон кинэ эмиэ ханна эрэ баар буолла. Э, манна мужчина ем будет. Олара түтүө холобура мышечная масса сокращение это маннык туохтар оҥороҕун диэн хас биирдии туох бу күнүнэн барыта арахса сылдьар. Чүөчэлэргэ эмиэ оннук курдук программа составляйдаабыттар эбит. Оһуобай баай тренажеркалаахтар. Мына туга үчү баай араҥас уонна хара диэн стилэ зал киэнэ. Чай май, да? Здравствуйте. Здравствуйте. Буэрди, хозяин. Да? Всем привет! Привет. А, началось открытие, начнется сейчас открытие. Но. Открытие нашего филиала в городе Нерингри. Город Нерингри был выбран не, выбран не зря. Тут вообще население очень активно занимается спортом, физической культурой. И мы подумали, что вот э, такой формат клуба будет полезен людям, чтобы они занимались. Да? Как сказал вот наш глава, надо, чтобы до 80% населения занималось физической культурой и спортом. Мы стараемся вот сделать спорт доступным для людей, которые хотят заниматься для себя, для тех, кто хочет заниматься спортом, тоже есть свои предпочтения. Наш тренер в этом направлении тоже работает. Всех ждем в нашем клубе в городе Нерюнгри. Сейчас будет официальное открытие нашего филиала. Отлично. Поздравляю. Спасибо. Ага, кытаат. Всех ждем. Ну, Каляри, Дерканари. ну, оннуга. Кэргэним сылдьар дии манна. Дима генин. Ну. А? Сылдьар, а то, блин, просто в отъезде сидит. Так занимается. Второй месяц. Ага, еще. Бу почетная ыҥырыллыбыт дьон. Зам главы Нерюнгринского района, глава города Нерюнгри Илья Олегович Гудошник, Воробутин Дмитрий. Он Что это? Ол сахан қалды. Уважаемые друзья, буквально через одну минуту начнется торжественная церемония открытия. Хочу поприветствовать всех собравшихся здесь гостей, участников, почетных гостей, всех, кто решил разделить с нами наше такое торжественное событие, как открытие нашего филиала в городе Нерюнгри. Да, третья Марина вместе. Я вас поздравляю! Боксерский клуб «Панчер» в городе Нерюнгри официально открыт. От лица главы района. Ну, спасибо. И вот разрешите преподнести такой вот маленький сувенир. Дорогие друзья, я вас сердечно поздравляю. Поздравляю с открытием этого прекрасного зала, с праздником спорта вас. И хочу сегодня пожелать удачи спортсменам. Сегодня будут финальные бои. Покажите красочные, бескомпромиссные бои. Пусть победит сильнейший. Спасибо. Не знаю. Ол туралы интервью Дмитрий бетер Александрович. Опа. Якутов Александр. А, вот. Кривошеев Андрей. У нас капка рурамна. А? Конечно. С основания тут же в черном варианте начинали вместе. Бокса е, финальные бои. А, вот так. Дом быта диэн эмиэ бу филиаллара да наада ба. Клепчуков Анатолий Алексеевич, город Нерюнгри. Емеян диэн эмиэ онно бар. Семенов Ускур Анатольевич, Емеян диэн город Якутск. Эмиэ филиал да? Ну, друзья, Филиппа Сентух. Они диэн эти көрүүлүүр киһи. Оннук таһындар уол кыайда. Это ордук это единогласно решением суда. Боксерский клуб Панчер. Онтай нуктарда уһул батын испейді. Хараҕынан көрөн нокаут диэтилэр. Работает Нерюнгри, Нранга. Дом быта. А, ну я тут сказал, комментирую, ну. Тут. Давай, все, ладно. Тохтотон кэбистэ. К выходу вновь приглашается четвертая пара Александр Братишко, Дмитрий Андреев. Угон такой что кыайара. Көрүстэ эрэ. Не один, не один. Спеши, концовка, концовка. Давай, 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 забрать. Забирай, забирай, забирай. Опа, бэкэ Барная стойка, да? Кофемашина бар. Олох вплотную киирэн. Оу! Ой, как Оу, паха, паха. Просто вертолет. Тохтоттулар. В поединок приглашается седьмая пара свыше 92 килограмм. Иосиф Романов, Хоттордоох тахтар. Никита Суханов. Ну, кыра расстояние тоже головы. Ол Нерюнгриттэн Илдьэ Никита диэн 92 киилэҕэ киирсэ киирдэ финалистар. В красном углу Да. в синем углу положение будет готовиться Килип таҕыста быһыылаах Никита Хлеб Суханов, город Нерюнгри. Там завал боксер синего угла Никита Суханов, город Нерюнгри. Первый раунд, тайм. Файт! Черноградский Ивановна. Файт! Марков Сахаян. И призеров данного турнира состоится после окончания заключительной пары. Красного угла Иван Черноградский, город Иркутск, Долгута. Я очень рад, что у нас сегодня состоялось торжественное открытие клуба «Панчер». Спортивные объекты на территории города приумножаются, это замечательно, это прекрасно. Поэтому я желаю организаторам этого мероприятия, этого клуба процветания, развития во всей республике Саха-Якутия и в нашем прекрасном городе. Ребят, развивайтесь, собирайте как можно больше спортсменов на благо спорта, на благо России, на благо нашей замечательной республики и нашего прекрасного города. Удачи! Уопсай хааскаҕа түһүү уонна бүгүҥҥү бырааһынньык онон бүтэр. Да. Внутриклубный турнир боксерского клуба «Панчер» объявляю закрытым! Здравствуй. Поздравляю с победой и специальным призом. А ты вот скажи, как, как э, поединки прошли? Тяжело? Ну, конечно, тяжело, да, так-то. Ну, ну так, да, ехали. Когда ехали, вот это все, ну, до поединка. Вот так. Ага. Самая тяжелая бесогонка, вот это все. Ну, было. ну, ну. А так, в бою нормально. А так тренируешься там в Якутске, Так, да? да, в Якутске. Где именно? Ну, там? Умбута, Дзержинского, А, у Варламова, Филиппа, Седых. ну, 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 ну. Да. А так, Тренера да? очень хорошие, опытные, да. Тренируют. Набираемся опыта, Ну. дальше больше. Ну все, поздравляю еще раз. Спасибо. Лучший боксер сегодняшнего турнира. Все, давай. Всем добра и Удачи, ну. спорта. Ага. Панчер командата. Хатска түһэ турар. Маннааҕы уонна Дьокуускайтан эмиэ аҕыйах тренер кэлбит буоллар. Дьэ, ити панчерга сырыттыбыт. Үчүгэй күрэхтэһии ааста, түргэн тарҕан баҕайы. Барыта орун оннугар диэн буолар. Дьон Дима хаалла бэйэтэ. UFC кэлэ турар ону иин көрөллөр быһалаах. Киэһэ гранатка туох диэтилэр банкет диэтилэр. Биһи бапапа оҕобун көрөн олоробун ол иһин. Нерюнгри куорат устун хааман иһэбин. Үчүгэй баҕайы. Уонна туох диэхпиний ити эдэр дьоннор бэккэ ыаллыылар. Ыал дьон тэринэннэр үчүгэй баҕайы инник уже үс спортивнай кулууптаммыттар. Ону кинилэргэ улахан итиһиини баҕарабын өссө кэҥээн истиннэр. Онно Нерюнгри куоракка кырдьык инниктэр тиийбэттэр. Уонна дьарыктара да үчүгэй, бары профессионаллар иһин. Оннук буолара биллэн иһэр. Кэргэним да сылдьар, быһа билэн аҕай сылдьар. Онон туох диэхпиний оттон манна Нерюнгригэ баар сахалар хоруйтарын Дьокуускайда да көрө буоллаххытына киирэн сылдьын. Оһуобай спортсменнар бары бэлэмнээх кэлбиттэр. Бары үөрэ-көтө сылдьаллар. Уонна хаамы сүрүнэ диэн ким да травма ылбата. Онно курдук. Чэ онон көрбүккүт иһин махтал. Ити туот награждениены иһин уһулбатым. Тоҕо диэтэххэ ити спортка улахан мин сыһыаным суох. Уонна ити таһаҥа профессионаллар буолбатах буолуо ааттарын суолларын билбэппин. Онон тэһин бастакы инник обзоргар тэһин эбэллэр буолуо диэн Ол иһин кылгас соҕус гынным видеобун. Онон доҕоттор спорду сэҥээрин, спорду таптаан, спорду көрүн, спортка ыалдьын диэн туран үчүгэй баһыйдык диэбит.